Hai rimchaksoa sakantikon, da·o Israel Gazani Rafah crossing-koba full control ka·na am·engaha, capture ka·srangna am·engaha. Da·o dipatnade pura capture-de ka·kujaenga. Indiba da·onin na·song news aro article-rangode bang·e control ka·engaha ine chapa ka·arangnikon, searangnikon niken. Iakai na·songna anga article-koba mesokatenga. IDF ba Israelrangni Defense Force takes control of Gazan side of Rafah crossing ine bang·e article searangnikon na·song niken. Manede da·orangsa an·ching Gazani ning·o bang·e siani number-rangko knakugen. Casualties report-rangko an·ching bang·e knana grike man·gen. Mainanoba Israelara Gazako gimikchinin changwilwilaha. Entry point-koba destroy ka·aha. Exit point-koba destroy ka·aha. Uni ja·mano bangki gitchakba central-o jegitaba gnangchim town city, da·ode ua region gimikkoba bisong take over ka·aha. Aro ua jolrango donggipa manderangara da·o gimikan ia Rafah crossing minggipaona re·batoke dongengachim. To Rafah crossing-ara bachi ukoba na·songna anga mesokatgen map-ni through-an. Indiba chongmotan manderangara da·o jegitaba civilians-rang gitchae dongenga, sigija. Katgiparangde kataha oe, Egypt-china bang·arangan Rafah crossing-kon cross ka·eming katangeming refugee uchi Egypt-ni ong·eba nok chakjaenga. Indiba illegally mai dake sina rakkena, da·ode uni a·selo illegally ong·oba bisong katake donggiparang dongenga Egypt-chiba. Da·o katna man·gijarangde ia Rafah crossing-ni ning·on dongdule ba tom·dake donga gakaengaha. Indiba da·o Israel, da·o ia Rafah crossing-koba target ka·engaha, Rafah crossing-ni ning·oba bisong attack ka·anirangko, operation ka·arangniko a·bachengatengaha. Already 340,000, 35, 35-de sokangkujaenga indiba 40-kode cross ka·aha. Uni ja·mano UN-ni report on·ani gitade 10,000 ong·jaode 15,000-rangan da·o building-rangko destroy ka·aha jokona da·ode ua malba ning·arango dapue donggiparangan dongenggen ine estimate ka·enga. Da·ode urangko chanata ong·ode 50,000-rangan gapangna am·pilengaha. Ba jeba ong·bo da·o an·ching main topic-ona re·bana. Da·o iakai nibo, da·o Israeli Defense Force-rangara bisongni tank-rangko, defense system tank-rangko, attacker tank-rangko ra·e ra·eming da·o Rafah crossing-chinaba andake Israeli flag-rangko ra·e, dal·a dal·a flag-rangko ra·e, aro rama, building, nok dakarango songjot songjot jojoleming donangengaha. Andakerang Rafah crossing-ni ning·oba bisongni operation-ko, mainanoba Israel-de operation ka·enga inesa agana jokona da·ode bisongni operation-ko a·bachengatengaha. Da·o Gazani map-ko aro Gazani obostako aganatna skang na·songna anga mingsa additional news-ko aganatna skenga aro news-an ong·achim Delhi-ni CM Arvind Kejriwal-ko mija salni bako interim bail on·aha. Chongmotan interim bail-sa, regular bail ong·ja. Da·o regular bail, interim bail-ko aganatna skang anga na·songna aganatna skenga. Arvind Kejriwal-ko ia bilsi 2024-ni March-ni 21 tarikon arrest ka·angachim ED-ni ong·eming liquor policy-o money laundering ka·enga ineming. Da·o regular bail-ra maia ine ong·ode nang·ni case-ara ba je case-on nang·koara arrest ka·angachim ba jail-o dongengachim. Da·ode ua case-ra bail-na applicable ong·ode, unode na·a bail-na apply ka·eming na·a bail man·a. Ukon agana regular bail ineming. Indiba da·o Arvind Kejriwal-ko bail on·atgipakode iakode interim bail inemingsa agana. Iade court-ni ong·eming bini nanga kamna watata. Ba date fix ka·eming indita salna dongbana man·gen ba indita salni ning·ona re·bapilna nanggen ineming. Da·ode ukon agana ba ukon agangen interim bail ineming. Aro Arvind Kejriwal-ra ian June-ni 2 tarikon re·angpilna nanggen. June-ni 1 tarikona biko wata aro 2 tarikode bia jail-chin da·orangsa re·angtaina gita dake nanggen. Uni ja·mano mikkang antian uan bini case-ni kosako hearing-ba ong·enga. Da·ode ua hearing-o bia bail man·genchimode uan da·o June-ni 1 tarikonasan ong·ja aro expand ong·angnaba gnang ba salrangko aro man·dapgen. Indiba ua hearing-o bail man·na fail ong·aia ong·ode chongmotan June-ni 2 tarikon bia jegitaba re·angtelna gita dake nanggen. Okay, da·orangsa an·ching main topic-ona re·bana. Da·o na·songna anga Gazani map-ko mesokatna skenga. Okay, da·o iakai nibo, ian ong·a Israel-ni map aro uni ja·manon na·song on·tisa zoom ka·ani ja·man na·song niken. Ian ong·a Gaza. Before War of Gaza-ni map aro after War of Gaza-ni map-ko niata ong·ode namen difference-ko na·song niken. Da·ode uni difference-ko mesokatna gita dakede nibo Dakpile satellite-oni capture ka·gipa image-rangko ra·genchimoba dakpile clear ong·ja, uni gimino anga highlight ka·gipa map-ko mesokatna sikenga. Da·o Gazani map ian ong·enga, indeming ia kai nibo. Jegitaba saffron color-o na·song nikenga. Ia gimikkon Israel capture ka·man·aha ba Israel destroy ka·eming andake obosta tariatman·aha. First-gipaode Israel-ara East Gaza City-ko target ka·chengaha. Uni ja·mano Central of Gaza-ko target ka·aha. Uni ja·mano Khan Yunis minggipako target ka·aha. Da·ode ia ge·gni ge·gittam biaprangko, ia regions-rangko target ka·eming destroy ka·aha. Da·ode uni a·selo ia jolo donggipa manderangara gimikan da·o Rafah crossing-onasa re·ange dongtokengahachim. Indiba da·o Israel ia Rafah crossing-koba target ka·engaha aro ian Israelni last-gipa target ong·gen ineba agana aro destroy ka·esa watgen inen Israel direct-an aganenga. But oe, da·o Israelni ong·eden dike aganenga. Indiba bang·a country-rangan champengengahachim aro Israelko matnanggipa country-rangba matnangengaha. Jekai US ba champengachim, uni ja·mano UN-ni ong·eba, uni ja·mano Egypt, Syria, Iran and Turkey aro Pakistan-ona kingkingan Israelko warning on·ataha je na·a Rafah crossing-ko attack ka·na nanga ong·ode, capture ka·na nanga ong·ode nibo nang·ni against-o dal·a step-rangko ra·ani chance gnang ine Pakistan-oniba warning sokangachim. Aro Israel manija ong·ode, manigija Rafah crossing-ko attack aro capture ka·atna nanga ong·ode haita da·o angni aganatgipa list-rangoni Syria ong·jade Pakistan, Pakistan ong·jade Iran, aro ong·ja ong·ode Egypt-ona kingkingan haita response-o maiba dal·a step-rangko ra·ani chance gnang Israelni against-o. But da·o Israelni aganani gitade, darangni aganakoba Israel ra·jawa, aro bisongni nikani gitade da·onaba Hamas dolrangara ia Rafah crossing-o civilians-rang baksa dongrue dongengana. Da·ode uni a·selo ia Rafah crossing-koba bisong pura clear ka·genna. Aro da·o Israel Rafah crossing-ona sokangeming Rafah crossing-ko block ka·ahajokona, ka·atahajokona, da·ode uni a·selo Gaza-ona jegitaba dingtang dingtang country-rangoni humanitarian aids-rangko on·atengachim ba cha·a ringarangniko dakchakatengachim. Da·ode ua gimik Gaza-ona sokangna grike man·jaengaha. Ia kai na·song nibo baita truck-rang, garirang ramaon jam ong·e dongengaha. Indiba mingsa katta, jen somoio Israel Hamas-rangni against-o Gaza-o operation-ko launch ka·atengachim, unode indiba Israelni policy-ra dingtangchim. Israel-ara unode aganachim je Hamas dolrangsan chingnide target, aro Hamas dolrangko jen somoio chinga so·otokgen ba ma·kimatgen, uni ja·manode Gazao songdong a·chagipa manderangnan Gazako on·pilgen inesa aganskachim. Indakesa aganachim Israel-ara. Da·ora mai ong·aha, da·ode pura capture ka·na am·engaha, pura ra·sekengaha inesa knaengjokde ine naode chong·motan. Indaken Israel aganachim, indiba da·ora Benjamin Netanyahu-ni policy dingtangaha. Israel Syria-ni Golan Height-ko jekai capture ka·eming ja·mano ka·sine ka·sine Israelni mande tangrangko nok, building tarie, town city tarieming ka·sine ka·sine shift ka·dilangachim ba songdong a·chatachim. Da·o apsan daken Gazakoba capture ka·eming nok, building, town, city develop ka·chenggen aro uni ja·mano songdongatgen. Ia kattako anga tarie aganja, ian Benjamin Netanyahu-ni program aro planning ka·enggipa report-kon na·songna anga mesokatna gnang aganatenga. Mane direct aganatna re·anggenchimode ian Israel-ara ong·ja ong·ode Gazako Israelni integral part completely tarigen, ong·ja ong·ode ian integral part tarijagenchimode ian buffer state dake tarie dongen. Mane state dingtang ong·e donggen, indiba full control Israelni ong·eming ka·skagen. But iarangde possible ong·gen jen somoio Israel capture ka·eming control ka·gen unosa. Indiba mingsa possible ong·nagipa kattako anga na·songna aganatenga. Chances namen bang·a da·o Israel Rafah-ko capture ka·na nanga ong·ode ian major issue aro major conflict ong·ani chance gnang ian Middle East region-o. De mingripengrang, da·alni video-de ian bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.